Komo lider di frakshon di PPA esaki ta algu sumamente preokupante, pero banda di esei tambe nos ta hañ'el algu ku ta un negligensia di pueblo, pa pueblo. Pakiko mi ta bisa esaki? Pasobra manera bo a bisa korektamente bo tin tur e otro islanan ya kaba nan a kuminsá proponé intervenshonnan pa mitigá, pa wanta e sla duru ku ta bai bin. Pero aki na Aruba tin un silencio hermetico ta sucediendo aki na nan. Niun hende no ta bisa nada, ta como si fuera Aruba ta su so manera un gota den den desierto y nan cu niun hende no ta worry cu nele. Anto djaki nan tambe nos ta bisa cu di parti di fraccion di PPA cu na cierto momento gobierno tin cu bin padilanti y splica kico ta bay ta intervencion. As a matter of fact, aña pasa nos a haci preguntanan tocante di crisisfonds. Pakico? Pasobra Nos no ke pasa den dje loke nos a pasa na Covid 19 na aña binti binti, binti binti un. Pero nos no ta haña kontesta ku bo sa ku nan ta bezig ku crisisfonds. Nan ta bezig ku investeringsfonds, pero e crisisfonds mes no ta, nan no ta bezig kuné. Anto esei mi ta haña ta algu di negligensia, e ta algu ku bo ta wak e gobièrnu aki no tin un vishon, nan no ta, nan ta goberná a lo loko, galiña sin kabes. Anto esaki ta algu di kondená, e ta kondenabel ku te dia djawe no sa kiko ta pasando. Tende, ora bo wak e ratingsnan, e organisashonnan, nan ta bisa bo kla di entre 30 ku 48% di probabilidat ta bai tin un reseshon mundial. Mundial. Esaki no ta no ta un pais mundial, reseshon mundial nos ta papiando akinan. Kiko anos ta hasi pa mitigá, pa wanta e sla aki ku ta bai bin? Niun hende no ta bisa nada, niun hende no ta papia nada di esaki. E invoering, si, si, invoerrechten. No, pero p'esei mes, wak, laga mi pone asina aki, loke ta matando e pueblo aki i no ta djawor aki nos a bis'é, semper PPA, den tempu di plataforma Nos Pais kaba nos a tres'é padilanti, awor aki nos ta sigui boga p'el i den debate nos a bai debate kun'el, mester eliminá BBO. BBO ta e kos Kriminal, e kos mas funesto ku tin riba nos kartera komo siudadano. Mester eliminá esaki. Anto esaki nos a keda bis'é. Komersiantenan tambe a tres'é padilanti. Partidonan den den elekshon tambe a tres'é padilanti. Pero kiko ta pasa? Nada no ta pasa. Niun nan no a ni kuminsá prepará e kaminda pa nos kambia nos sistema fiskal di BBO pa un BTW. Un ehèmpel, BTW, pero nos mester wak analisá bon Kon nos ta bai implementa e BTW aki? Pero anos di frakshon di PPA foi di inisio kaba nos a bisa bo no por sigui pasobra e BBO ki ta mata e ta matando e pueblo aki. Anto banda di esei ora bon gobierno ta mustrando su kara real. Kiko mi ke men ku esaki? Paso si preisnan subi ei afó manteniendo e BBO ku ta geschakeld, dus ku ta ku ta ku ta kumulativo, ken ta bai haña mas plaka? Bo ta kere pueblo? Ta gobièrnu ta bai haña mas plaka riba kostia di pueblo. Anto e ora aki pueblo ta wak e kara berdadero di gobièrnu. Nan ta bai haña mas plaka i ménos plaka pa e e e e e hòmber chikito, e pueblo ku ta kumpra, ku ta hasi, ku ta sufri, ku ta soda pa su su plaka. Ami ta kere ku Si nos no hasi nada, esei ta bai sosodé. Mi no ke, mi no ke ta profeta di destrukshon, pero un krísis ekonómiko ta bai sosodé si no tuma medida, no tuma pasonan hopi drástiko. Anto tin yen forma. Mi ta bisa ban sinta na mesa. Gobièrnu, abo ta e poder ehekutivo, sinta na mesa ku un kua, sinta na mesa ku un un Kamer van Koophandel, sinta na mesa ku e komersiante, ku e sektor ekonómiko, bo bo mesun departamento di ekonomia. Analisá e situashon aki i tuma akshon. Tuma akshon pasobra mas dia ku pasa, mas sigur mas e probabilidat ta krese ku nos ta bai tin un reseshon, un krísis ekonómiko, un krísis finansiero aki na Aruba. Anto banda di esei tambe wak e tokante di fleta i tokante di invoerrechten, pais Aruba por mitig'é. Pais Aruba por bisa como gobierno ami ta baha mi accijns riba combustibel pa wanta e sla. Mi no ta bisa bo ta bay bahe completo, pero bo ta bahe di un forma cu bo ta bay wanta e sla di e combustibel. Loke ta fleta esey nos no tin den nos man, pero atrobe mi ta bisa e combustibelnan ta bay subi, anto e ora BBO cu ta un forma cumulativo, nos papiando aki tres schakel, 21%, ke men awe Si bo ta paga un kos un florin, e ta bai subi un 21, bai te un 21 e ora. Bo ta comprende? Dus un manera di bisa.